Namchaksoa na·simang pilakon angni da·changsa gital video-no. Mainanoba angni ia video-de, da·salde angna special ong·gen. Mainanoba anga angni YouTube gear-na, angni vlogging gear-na, da mingsa bostu anga daraz.com-chi order ka·achim online-o. Ua bostuara da·o angni jako sokbaha. Uni gimin na·simang pilakon anga angni ia bostuko na·simangna open ka·e mesokatgen. So guys, dakode, hai, ina angna Daraz maiko watata ua bostuko an·ching da·o. Okay man. Hai nina, unboxing ka·a. Hai, ripengrang, dakode ian angni ua bostu daraz.com mata, na, temang na·simang, ia, iko order ka·achim, ia ini ning·o mai donga hai nina, open ka·e. Iano angni bimung mesokata donga ino. Ina hai, ia. Oh my God. Ia, nikna man·enga. Maia. Hai, ina. Oh my goodness. Such a nice product. Wow. Flexible Gorilla tripod. Wow. Very nice. Oh my goodness. Such a beautiful product. Super. Oof. Awesome. Oof. Awesome. What a product. Aia, bilongen ga·subea ia product-de. Aia. Flexibility-ba namen namaia. Weight dongtalaksa. Na·simang. Ia. Ia, baksoba. Nisuatba ia. Baksoba. Ia. Bakso ani ia ong·ata. Ia. Mobile clamp. Ia, ia mobile clamp-ba. Ia, baksa on·aha. Ia. Aio, mobile clamp-ba dakpile rakade. Mobile-ko dakpile clip ka·e donna nanggenchim ia. Aia, namen rakgipaba. Ia, ia, na·simang. Quality-ba namtala. Aia, namen rakgipa ia. Engeng mobile clamp ka·na namen nigo namchongmotonggen ia. Indiba mingsa katta anga aganna na·simang. Ia, ini facilities, igidiba tekna man·gen. Igidiba tekna man·gen. Tripod-ni ia. Tripod-mung idake tekchapna man·gen. Indiba mingsa problem ong·achim mainanoba angade vlogging microphone, shotgun microphone use ka·angachim angni vlogging-na. Indiba ia mobile mount-ode microphone tekchapani, ia shotgun microphone tekchapani mamung dongjahane ripengrang ia nikenga na·simang. Dakode microphone jakkalna man·jawa. Ia mobile mount-mungde. Dakode angni da·changsa da mingsa mobile mount angni order ka·na nanggen. Ulanzi minggipa aroba bagipa bagipa international brand donga, ua brand-rangko anga order ka·gen mikkangchina, manoba microphone tekchapgitade, angni voice-rang name capture ong·jawa, vlogging-rango, uni gimin anga uarangko order ka·na nanggen, ripengrang. Dakode ian, ia box-ba nitoa ian dake. Aio, box-ba nitoa. Ia box-o, ia, iarang donga, ia functional, ia functional maimai dongachim, ia functional iarangko ino mesokata ripengrang. Dakode ia inon, iarangko niemung, ia sninge skie ra·na man·gen dakode, chanchia ripengrang. Ian DSLR, GoPro, action game camera, tarpore smartphone, iarangko ino jakkalna man·gen ine ino mesokata ripengrang dakode. Nikenga na·simang iani ia bostu Octopus tripod minga. Model number JM801 ong·aha ini model number ripengrang. Nikenga na·simang, tarpore tripod head, ball shape donga, ia ball shape. Iara ball shape iko mingenga. Ian SLR micro size mention donga. Ia igipa 1.2 kg weight-ko jakkalna capacity donga ine ino, ability donga ine ino mesokaha ripengrang. Dakode materials high elastic plastic minga iko. Ia elastic plastic minga. Aro ia bostuni weight ong·joka 0.32 kg, means 320 gram ong·aha ia bostuni weight. Arode weight dongkala ripengrang dake. Dake na·simang, ia weight dongkala ne. On·tisade weight dongkala ekba. Dake na·simang iani nade dakpile super ong·a. Vlogging ka·na namen namaia. Dake pe·gamna man·a, dake pe·gamna man·a, dake rakna man·a, dake rakna man·a. Baidaska na·simang udigen dakna man·a iako dake na·simang. Ia octopus-ni ja·teng gita, ja·a gita dake dake iako na·simang pe·gona man·gen. Ode vlogging dakna, dake dake vlogging daknaba namgenchim ripengrang. Dakode nike na·simang, iaba vlogging-na such a nice product ong·gen. Angni iaba mingsa favorite vlogging gear ong·gen ripengrang dakode. Ia ball head 360 degree rotation dakna man·aigipa. Nikenga ia material-ba namen namaigipa ripengrang. Ia ball head manga. Ia ikoba dake ikoba okna man·a ripengrang. Ia ball head-ko dake okna man·a. Namen namaia product. Nike na·simang. Dakode hai iko mobile tekchape nina. Badake nama namja uarangko. Mobile tekchapna namkuama namkuja, uarangko hai tekchape nina ripengrang ne. Ia iko mobile mount. Ia mobile mount-ko dake tekchape, ia bas. Iara, ia dake mobile-ko tekchapemung dake vlogging ka·na namen namgenchim anga chanchi man·aha ripengrang. Dakode na·simang maiko chanchienga, uko angna comment box-o angna see mesokatbo ne dakode ripengrang ia nibo. Iaba bidaska dake ikoba donna man·a. Ia dake, ia dake, dake donna man·aha. Aro bang·baten ma·sina sikode na·simang YouTube-o search ong·bo ia Gorilla Flexible Octopus Tripod mingemung YouTube-o search ong·aibo. Dakode na·simangna aro review video na·simangna mesokatgen. Uano na·simang aro nama nama review-rangko na·simang nikna man·gen ine anga chanchia ia tripod-ni bidingo. Dakode ia tripod da·ode angni vlogging-ni regular part ong·gen ine anga chanchia ripengrang. Na·simangna nama nama vlog da·o ra·baatna man·gen ine anga chanchia ripengrang. Iara DSLR-oba jakkalna man·gen, mobile-o gimikon jakkalna man·gen ine anga chanchia ripengrang ia iko. Dakode ian skang changkarirangde anga vlogging-na maiko jakkalachim. Uara skang a·bachengode anga tripod dongdachim indiba selfie stick-ko jakkalachim mobile-na. Indiba da·ode uni ja·mano maiko anga na·simangna unboxing ka·e mesokatachim. Uara angni mobile gimbal ong·achim, China chaniko ra·bagipa order ka·e, ua mobile gimbal, na·simangna ia, na·simang, ia mobile gimbal ong·achim. Ia GoPro aro smartphone ge·gnian jakkalna man·achim. Ia igni microphone tekchapna gita ia system donga. Iko dang an·tang tarie ra·a, mainonoba microphone anga jakkalna nanggeachim. Shotgun microphone-ko uni gimin anga tekchape ra·achim. Dakode ia trigger button, ia joystick. Ia iko anga skangode, ia mobile gimbal-ko anga jakkalachim ripengrang. Ia nike na·simang, ia mobile gimbal. Ia da·oba name dongkuenga angi, basal bilsi jajang ong·angjok. Indiba anga iko jakkalkuenga da·ba. Indiba, ia dal·a bostuko ra·emung re·na botnade namen mangmenga sai. Ini gimin anga da·ora ia bostuko anga order ka·aha. Ia bostuko da·ororode jakkaljawa. Mainonoba ia bostukode da·ode angade cinematic shot-naha ikode jakkalgen ripengrang ine anga chanchia aro da·ode regular vlogging-nade ia ikon ian enough ong·gen ine anga chanchia ripengrang. Ia, ian enough ong·a, ia chanchia ia aro ia ripengrang. Aro maiko agangen. Ian angni kusi ong·chakani ia moment-rangko na·simangna share ka·a ia diraken. Uan mikkangchinaba angni video-rangko niangpabo aro angko support ka·na jotton ka·bo ripengrang dakode. Mikkangchina angni channel-ko dal·ruetna na·simangni dakchakako anga mol·molenga. Na·simang dakchakako anga na·simangcha bi·enga ine anga na·simangna da·alo anga aganpraketaha. Aro angko suggest ka·bo mai dake video banaode, mai dake namgenchim ine anga na·simangcha request ka·aha ripengrang dakode. De, dakode uan Da·o iako mobile-o tekchape nina haide. Dakode uan ripengrang, ia iako da·o mobile-o tekchape na·simangna mesokatna ine anga chanchia. Ia nikenga na·simang. Iako da·o mobile-ode tekchapaha. Nikenga. Indake da·o. Da·ora indake block ka·na namgen ine anga chanchia ripengrang ia. Nikenga na·simang. Iake flexibility-ba namen namaia. Iake donna man·a. Iake donna man·aro, iake, iake. Nikenga na·simang. Dakode ripengrang, ia tripod-o, ia octopus tripod-o, ia camera-san block ka·na man·gen, nikenga na·simang dake iake. Ia camera-ko inde tekchapemung dake block ka·na man·gen. Ia na·simang nikenga, ia. Namen unique ong·a ia product. Namen namchongmota ia. Indake rim·emung, indakesa gonggitgile, indake block ka·na man·gen ine chanchia ronga ripengrang. Dakode na·simangna aro nama video-rang shoot ka·e na·simangna on·na man·gen mikkangchi ine anga chanchia ripengrang. Dakode uan angni ia video-ko inon donna skaro ripengrang, ia review video-ko. Mainonoba na·simang chakchike, na·simangni time-ko bon·e, angni video-ko niani gimin, na·simang pilakkon anga gisikni ka·tongchi, telbia na·simang pilakkon anga mikkangchinaba angko joljol ian daken support ka·e, mikkangchina dal·ruruna na·simang angko jotton ka·bo ine anga mol·molna ska gisik ka·tongchi. Dakode ripengrang uan name dongrimbo, angni video-ko nirimbo, aroba support ka·rimbo. Uan na·simang pilakkon tela.